Wa Morena ke le dumedisa lebitsong le letle la Morena le Mopholosi wa rona e leng Jesu Kriste. Re boetse kajeno re teng ho tla ntshetsa pele boithuto ba rona tlasa sehloho sa molaetsa wa manyoloi a mararo. Karolo ena ke ya boraro, mme karolong ena ya boraro re tlo bua ka tshabang Modimo. Ke sona sehloana sa rona, tshaba Modimo. Kantle ho tshenyo nako ke kopa ke tle ke behe mantswe a thapelo e le ho qala. Ntate Modimo wa rona ya leng mahodimong, re a o leboha Jehova, re a o leboha Modimo wa rona ya tletseng lerato, ya tletseng mohau. Wena Modimo ya entseng mahodimo le mafatshe le mawatle le diba tsa metsi, dintho tsohle tseo tsona. Re a o leboha hore ebe ntate o boetse o re file monyetla o kang ona wa ho tla ithuta lentswe la hao Morena, ho fata le ho fatisisa le ho phenyekolla ka hara letlotlo lena Morena wa ka le hore fileng lona e leng Bebele, le ho tsebisisa seo e leng thato ya hao bakeng sa maphelo a rona matsatsing ana ho qetela. Morena wa rona ba bangata re matha ka hara lefifi le letsho la sebe, re lahlehile ntate re matla re jwalo ka dinku, mme re tsetselela ho etsa seo e leng thato ya hao Morena. Re bonesetse ka lesedi la hao, mme o re tsamaise nneteng ya hao, jwalo ka la re fa tshepiso hore moya wa hao o halelang e leng moya wa nnete, e tla re hobane o romele ntate, o tla re tsamaisa nneteng yohle. Ke moya o tlang hore bontsha hore sebe se teng, o tlang ho bontsha hore ho loka o teng le hore kahlo e teng. Ntate ya leng mahodimong, re kopa moya oo e le hobane ntate re tseba hobane ka matla a rona ha o letho le hore ka le fihlelang. Re hloka bohlale ba lehodimo bo tswang troneng ya hao hore e tle be bona bo re tataisang. Qetellong ya boithuto bona Jehova, re tle re tsebe hantle hore ntate a halelang wena ho le Modimo, seo o se ratang na ke sefeng sebakeng sa bophelo ba rona. Ka lebaka la Jesu Kriste Morena, re a rapela ebile re ikokobetsa diatleng tsa hao. Amen. Baratuwa Moreneng, re leboha ka tsela e kgethehileng, mme re tlo tla re ntshetsa pele boithuto ba rona jwalo ka se ke bontshitse hore sehloho sa rona ke molaetsa wa manyoloi a mararo, mme tlasa sehloho sena sa molaetsa wa manyoloi a mararo re kena karolong ya boraro e buang ka tshaba Modimo. Jwale re tla hopola hore ditaba tsena tsa rona di hlaha bukeng ya tshenolo kgaolo ke ya 14 ka temana ya botshelela ho isa ka temana ya 12. Jwale re tlo nka karolo tse fokolang ka jeno jwalo ka se ke bontshitse hore re tlo tla re bua ka tshaba Modimo, mme taba ena ya ho tshaba Modimo e hlaha temaneng tsena tse qalang molaetseng wa lenyoloi la pele. Re tlo bala tshenolo kgaolo ke ya 14 temana ya botshelela le ya bosupa. Jwale yona ha e fumanehile e baleha ka mantswe ke yana e re, hape ka bona lenyoloi le leng le fofa mahareng a lehodimo, le tshwere efankgedi ya ka mehla le mehla ho e bolella ba aileng lefatsheng, le ditjhaba tsohle le mefuta yohle, dipuo tsohle le merabe yohle. La reka lentswe le phahamileng, tshaba Modimo isang kganya ho ona, hobane nako ya ahlwa ha ona e tlile, mme le kgumamele ya entseng lehodimo le lefatshe le lewatle le diba tsa metsi. Ke ona molaetsa wa lenyoloi la pele o re o fumanang bukeng ena ya tshenolo. Jwale ntlha ya bohlokwa eo re tlo e seka-seka jwalo ka se ke bontshitse ke ena e hlahang temaneng ya bosupa, moo ho thweng la re ka lentswe le phahamileng, tshaba Modimo, tshaba Modimo. Jwale ha e tswela pele be re isang kganya ho ona, hobane nako ya ahlwa ya ona e tlile, mme le kgumamele ya entseng lehodimo le lefatshe le lewatle le diba tsa metsi. Nakong ya ho feta re ile ra ithuta ka efankgedi ya ka mehla le mehla, ra bona hore efankgedi ya ka mehla le mehla e phatlalatswang ke lenyoloi la pele ke efankgedi e re fang leano la topollo, kapa e bontshang hore Kreste o na tlile e le sehlabelo sa rona sa dibe, e le ho loka ha rona, e le bohlale ba rona, e le kgalelo ya rona le topollo ya rona. Jwale ha o bua ka efankgedi ya ka mehla le mehla, ra ithuta hore ke efankgedi
e senolang Jesu Kriste, e re bontshang lerato leo Modimo a ratileng ka lona ka ho re fa mora hae a tsutsweng a nnotsi e leng Jesu Kriste. Jwale ga bona hore efangeli ena e tla lokela e phatlalatswe ka lefatshe lohle, ka dikanta tse nne tsa lefatshe, mme dibupuwa tsohle tse phelang lefatsheng di tle di tsebe ka lerato lena le Modimo a re bontshitseng lona Golgotha sefapanong. Jwale karolo e hlahlamang kena eo re bonang hore lenyolo lena le tswela pele jwale ho thweng le bua ka lentswe le phahamileng, mme ha le bua ka lentswe lena le phahamileng le re ge tshabe Modimo, le re tshaba Modimo. Jwale seo re tlo tla re se etsa karolong ena ya boraro ke hore fela mohlomong ke re bontshe hore na lefatshe la rona le e ka ba le boemong bo feng, e le hore qetellong jwale re tle re arabele tabeng ena hore na hantle ho tshaba Modimo ke ho fe. Hobane jwale Modimo ha re mo tshabe ke hobane a elellwa mohlomong hore lefatshe la rona le se le kgethela tseleng e sele. Jwale ho fana ka kgoeletso ya hore jwale re biletswe tseleng ya nnete, re tle re latele seo Modimo a se ratang. Jwale re tlatla re bala mangolong a semakae, mme re tla qala pele ka ho bontsha boemo ba lefatshe ka mangolo a halelang hore na boemo ba lefatshe ha jwale ke bofeng bo susumetsang lenyolo lena la pele hore qetellong le tle re tshabe Morena Modimo. Jwale re tlo bala Hosea kgaolo ke ya bone re nka temana pele ho isa ho ya boraro. Hosea kgaolo ke ya bone re nka temana pele ho isa ho ya boraro, e re utlwang lentswe la Jehova lona bana ba Israele, hobane Jehova o ya tsekisa baahi ba lefatshe, hobane ha ho nnete le mohau lefatsheng, mme Modimo ha o tsejwe teng. O re ho a hlapangwa, ho a thetswa, ho a bolawa, ho a utsuwa, ho a fejwa, ho tsohela batho matla, mme madi a ntse a tshollwa hodima madi a mang. O re ka baka leo lefatshe le alla le batho ba aileng ho lona ba tepeletse, le tsona diphoofolo tsa naha le dinonyana tsa lehodimo esita le dihlapi tsa lewatle di a timela. Jwale re ithuta hore moprofeta Modimo mona Hosea o bontsha hore lefatsheng leo re phelang ka hare ho lona ka jeno Modimo ha o tsejwe, o re nnete ha eyo le mohau ha o lefatsheng. Jwale ha tswela pele ho hlakisa kapa hona ho manolla maemo ana a lefatshe la rona, o re ho a hlapangwa, ho a thetswa, ho a bolauwa, ho a utsuwa, ho a fejwa, o re madi a ntse a tsholloa hodima madi a mang. Ka mantswe a mang o re batho ba tsohelana matla ke dipolao ka lefatshe lohle. Jwale o re maemo ana ke ona a etsang hore ebe ka jeno lefatshe la rona le alla le batho ba aileng ho lona ba tepeletse. Jwale e le hore sebe sa motho se atile ho lefatshe la rona le kgathetseng le rona batho ba aileng ho lona re tepelletseng. Jwale taba ena e ama le diphoofolo tse leng lefatsheng, o re le diphoofolo tsa naha le dinonyana tsa lehodimo esita le dihlapi tsa lewatle di atimela. E le hore sebe sa motho ho bonahala se atile hampe haholo. Mme ntlha e ka sehlohlolong ke hore ho thwe Modimo ha o tsejwe, e le hore re le batho ba phelang lefatsheng ho bonahala re lahlile Modimo, re se re sa tsebe seo e leng thato ya Modimo. Jwale taba ena ke nnete baratuwa, hobane ke hore le ha re shebella diyalemoya pono tsa rona, di-television, ha re mamela di-radio tsa rona, ha re bala dikoranta, re bona ditaba tse makatsang, re bala ditaba tse makatsang, ke dintwa ka mora dintwa, ke tshollo e tshabeng ya madi, ke ho qheketsa maphelo a batho a fela, ho betwa maqhekwana a rona, ke dihloho tse tshabehang tse aparetseng lefatshe la rona. Jwale ehlile moprofeta Hosea ha re Modimo ha o tsejwe lefatsheng, nnete le mohau ha eyo lefatsheng, o bolela taba ya nnete. Jwale ha re boela re tswela pele ka mangolo a halelang, re bontshwa boemo ba lefatshe le ba kereke, ke hore ha e sa fella tabeng ya hore fela lefatshe la rona le senyehile, empa ho bonahala le maemo a ka ho kereke a ntse a hlepha. Jwale re bala epistoleng ya bobedi ya moapostola Paulosi ha ne a ngolla Timothea. Jwale re nka kgaolo ya boraro, re tlo nka temana pele ho isa ho ya bone, re tla boela re tswela pele ka ditemana tse ding. Jwale moapostola Paulosi mona le yena o bua ka mehlaena eo re phelang ka hare ho yona ka jeno, o re tseba hobane mehleng ya qetello ho tla hlaha dinako tse bohloko. O re hobane batho e tla ba baithati le ba ratang leruo, le ba kaki le ba ikaketsi, le ba nyefudi, le ba sa utlwing batswadi ba bona,
ba hlokang teboho le borapedi e re e tla ba senang lerato la hlaho le ha e le ho tshepeha ba etselletsang ba bang ba sa tsebeng ho itshwara ba sehloho ba hloyang ba molemo ebe baeki le bahalifi le baikgomosi ba ratang menate ya nama e seng modimo o re ke batho ba ratang menate ya nama e seng modimo e le gore lefatsheng leo re phelang ho lona ka jeno re ithuta hore ehlile batho ha ba sana thasello ya ditaba tsa modimo ha o bua ka modimo o tena batho bora batho batho ba thabela dintho tse nyakala tsa nama batho ba thabela menate ya nama batho ba thabela dintho tse khotsofatsang ditakatso tsa bona mme Paulosi ha na ngola ditaba tsena o na le ka hore bontsha hore matshwao ano kapa dipontsho tseno ke tsona tse tla be di re bontsha hore lefatshe la rona le se le atametse bofelong mme o re ke dinako tse bohloko hobane ka nnete batho ba tla be ba sena borapedi e le batho ba hloileng batswadi ba bona batho ba senang lerato e le batho ba ikaketsi batho ba ithatang batho ba ikgomosang o re e tla be le batho ba hlokang ho tshepeha batho ba sehloho e le hore maemo ana ka nnete ke a sa jeseng ditheohelang ho ha mme re ditaba tsena ga di bona baratuwa lefatsheng la rona ha jwale menate ke yona e amohelwang ke batho menate ya nama ke yona e phahamiswang lefatsheng la rona ha o bala Hosea kgaolong ya hae ya bone ka temana 11 mono o re bofebe le veini le jwala di fedisa kelello ya bona mme ke taba ya nnete ena baratuwa hore ha o sheba botawa bo aparetseng lefatshe la rona ka jeno bo sithabetsa maikutlo a bohloko mme botawa bo tsamaya le bofebe ke hore hohle mo botawa bo leng teng bofebe bo phahame Hosea o re bofebe le veini le jwala di fedisa kelello ya bona mme ge a ithuta hore ka jeno hohle mo monate o leng teng jwala ya boteng mme jwale mono ho tsamaya ditaba tsa bohlola jwale ditaba tsena ho thwe ke tse fedisang kelello ya batho hobane jwale batho ba sitwa ho hlalohanya se nepahetseng le se sa nepahalang batho ba sitwa ho hlalohanya ho halalelang le ho sa halalelang hobane jwale jwala bo fifaditse dikelello tsa setjhaba sa modimo jwale ditaba tsena ruri ba ratuwa di etsa hore re elelle hore re sa re phela matsatsing a bofelo jwale ha o tswela pele ka epistole eno ya pele ya moapostola Paulosi ho Timothea kgaolong eno ya boraro re nka temana ya 5 ho isa ho ya bosupa e re fa hantle hona maemo ana a hahlametse le batho ba ipitsang ba Kriste jwang e re ba tla ba le sebopeho sa borapedi empa e le ba latotseng matla a jona e re le ba jwalo o ba furalle e re hara bao ho na le ba kgukgunelang matlong mme ba hapa basajana ba imetsweng ke dibe ba keneng ke ditakatso tse ngata jwale temana bosupa re ba ithutang ka mehla empa e le ba sitwang ho fihla tsebong ya nnete le ka mohla o le mong e le hore mona re fuwa batho sebopeho sa batho ba tshwarang dibebele sontaha se seng le se seng ba dikerekeng sabata se seng le se seng mohlomong ha ele ba phuthiang ka moqebelo o mong le o mong ba kgwaetse dibebele mahafing a bona ho thwe ba tla ba le sebopeho sa borapedi empa e le ba latotseng matla a jona hopola hore karolong yana ya bobedi re ile ra hlalosa hore na efangedi ke eng ra bona ho thwe efangedi ke matla a modimo a ho pholosa mang le mang ya dumelang e le hore ha o bua ka ba latotseng matla a jona mona ho thwe ke ba latotseng efangedi ya bophelo ba latotseng Jesu Kriste ka sebele jwa ka re ile ra ithuta hore ihe efangedi ena ke Kriste ka sebele Kriste ya re shwetseng sefapano jwale ho thwe batho bana ba tla be bana le sebopeho sa borapedi empa ka bo madimabe ba latotse Kriste dipelong tsa bona jwale mesebetsi ya bona ke ena ya hlaloswa ho thwe ba kgukgunela matlong mme ba hapa basajana ba imetsweng ke dibe ba keneng ke ditakatso tse ngata e le hore ke batho ba etsang diketso tsa bohlola sephiring ha ba qeta ho tswa dikerekeng bane ba kwaela dibebele tsa rona diketso tsa bona ke tse kgohlaetseng diketso tse sa kgahliseng Morena Modimo mme ho thwe ho makatsang ke hore ke batho ba ithutang ka mehla empa jwale ho thwe ba sitwa ho fihlela tsebo ya nnete le ka mohla o le mong e le hore ehlile ke batho ba balang bebele bana empa diketso tsa bona ha di tshwane le seo ba se dumelang mesebetsi ya bona
ke ya lefifi empa mahlong a batho ba hla eka ke batho ba lokileng. Jwale ke maemo a sithabetsang maikutlong ha bohlokwana hobane baratuwa ke boela ke pheta ke re ditaba tsena re a di bona di a etsahala ka hare ho dikereke bohlola bo phame ka ho fetisisa ka hare ho dikereke re thola dikereke e le lepatlelo leo ho etswang sebe ka boiketlo re ipatile ka tlasa ditemana ka jeno re di sebedisa ho phethahatsa ditakatso tsa rona tse kgohlahetseng ditakatso tsa rona tse ditshila tse sa kgahliseng Modimo. Mme Modimo ha a bua ka taba ena bukeng ya Juda e na le kgaolo e le nngwe fela ha o bala temana eno ya bone ho bua mantswe a boima ka ho fetisa ho thwe ke batho ba fetolang mohau wa Modimo wa rona bohlola ba latolang Jesu Kriste. Jwale taba ena e matla ka ho fetisa hobane ho thwe mohau ona o Modimo a re fileng ona ka ho fa Jesu Kriste, mohau ona o Modimo a re bontshitseng ona sefapanong ka jeno ho thwe re o fetotse bohlola hobane re phela ka ditakatso tsa rona, re phela ka mesebetsi ya nama. Jwale ho bua ka ba Kriste mona baratuwa ha o bue ka batho ba lefatshe re se re tluile batho ba lefatshe ho se re bua ka batho ba ka ho kereke hore ka jeno diketso tse ditshila tse nyonyehang ka ho fetisisa di etsahala ka ga kereke sebaka seo re neng re lebelletse hore kgalalelo le bohlweki di tla bonahala empa ka bomadimabe ke sona sebaka seo ho etsalang dimaka dintho tse makatsang. Jwale Modimo o re batho ba jwalo ba fetotse mohau wa Modimo wa rona bohlola mme ke batho ba latotseng Jesu Kriste morena wa rona. Jwale mangolo a halalang a tswela pele hore bontsha hantle hore na ihle ho hlephile ho lo kae ka hara dikereke. Re bala epistoleng ya bobedi ya moapostola Petrus mona kgaolo ke ya bobedi ge nka temana ya pele ho isa ho ya boraro. Jwale o re empa jwalo ka ha ba profeta ba bohata ba ile ba hla setjhabeng sa Israele le hara lona baruti ba bohata ba tla ba teng o re ba kenyang ka sephiri dithuto tse senyang mme ka ho latola morena ya balopolotseng ba tla ikgulela tshenyeho e sehloho hodimo mme o re ba bangata ba tla ba latela bohloleng ba bona mme tsela ya nnete e tla nyefolwa ka lebaka la bona. O re mme ka baka la takatso ya bona ya ho rua ka lona ba tla le thetsa ka dipolelo tsa mano empa kahloho eo e seng e le kgale ba e abetswe ha e diehe mme timelo ya bona ha e robale. Ke Petrus mona wa re bontsha hore jwalo ka ha Israele setjhabeng sa Maisraele ho ile a hla ba profeta ba bohata o re le rona mehleng ena baruti ba bohata ba tla ba teng mme baruti bana ba bohata ba tla kenya dithuto tsa sephiri tse senyang hobane jwale ba latotse morena ya balopolotseng elo ba latotse Jesu Kriste ya re pholositseng mme jwale o re bomadimabe ke hore batho ba bangata ba tla latela baruti bana e le hore baruti bana ba rutang dithuto tse sa re atametseng ho morena Modimo tse sa re atametseng ho Jesu Kriste. O re ka nnete ba tlo latelwa ke batho ba bangata ka ho fetisa mmidimidi wa batho o tlo latela baruti ba mofuta ona. Jwale o re nakong eno eo batho ba bangata ba latetseng baruti bana tsela ya nnete e tlo nyefolwa hobane jwale baruti bana sepheo sa bona hore takatso ya bona ke ho rua ka batho le ho thetsa ka dipolelo tsa mano. Taba ena e matla ka tsela e kgethileng. Jwale ha o sheba hona kgaolong eno e tshwanang Petrus o boela a hlalosa o re ke hore a hlalosa mofuta ona wa baruti ba bohata o re mahlo a bona a tletse bofebe le sebe se sa phetseng ba tjheha meya e dikadikang ba na le dipelo tse hlalefetseng ho batla leruo o re ke ba rohakehileng. Jwale ke mantswe a boima ka ho fetisa ana a re a fumanang mangolong a mahlanka wa Modimo mona e leng Petrus e le hore baruti bana e le hore hle diketso tsa bona ke tsa bohlola jwale ba tjheha le meya e dikadikang e le hore meya e tetemang ba ikgapela yona mme o re dipelo tsa bona ke tse hlalefetseng ho batla leruo. Ba ratuwa taba ena ke ya nnete hobane baruti ba jwale ba na le lerato le leholo la tjhelete ha ba ruti setjhaba sa Modimo nnete ya Modimo ha ba supi sebe jwalo ka ha ile sebe ha ba bitsi sebe ka lebitso la sona ha ba thusi setjhaba sa Modimo hore se sokolwe dibeng tsa sona. Dintho tse rutwang ke tsa lefatshe lena ke matlotlo a lefatshe lena borui le hore fela batho ba utlwe ba ntse ba natefetswe ke bophelo ba ha jwale hobane jwale ha o ruta ka shebe ke nako o etsang hore moetsa dibe a utlwe hore mo a leng hona teng
teng o hloka hore a fetohe, a tlohele mekgwa ya hae ya lefela, mme a kgomarele seo e leng thato ya Modimo. Mme hangata dithuto tse kgalemang sebe ha se hangata di thabelwang ke batho ha ba thabele nnete ya Morena Modimo matsatsing ao re phelang ka ho wena. Thuto e kgalemang sebe, e supang sebe ka lebitso la sona, ha e thabelwe ke batho ba bangata, mme ha se batho ba bangata o tla thola ba atleha ho phutheha diphuthehong tse leng hore di kgalema sebe, di pepesa sebe, mme di supisa batho hore ba lokela hore ba amohele Jesu Kriste mopholosi wa rona. Empa mo e le hore ho ithutela ka lerato la tjhelete, matlotlo a lefatshe lena hore ga o profeta, o tla ba le dikoloi, o tla ba le matlo, ha o ile a tjhatla le hatray ya hao e ke a fela, tla dula ntse eketseha. Ha o la wa sela hangwe phofu ka biming ka mane, o tla dula o ntso o kgaofa ya pitsa ya hao. Ke tsona dintho tseo batho ba di thabelang. Ke hopola ke mametse moprofeta e mong a re ke a o profeta hore ho na le green pepper ka fridging ya hao, mme e ba di amene tse tshabehang ka go kereke ka moo. Mme ha motho o mametse hore wa ipotsa hore na ha motho a re ho na le green pepper ka fridging ya hao, e o thusa jwang taba eo? E o atametsa jwang ho Kreste? E o atametsa jwang ho Morena Modimo? E o thusa jwang hore o le moetsa dibe, o fetohe dibeng tsa hao, o bake, o sokole, o etse seo e leng thato ya Modimo? Mme o fumana hore ha se dithuto tse re hahang, ha se dithuto tse re bontshang hore re se re le matsatsing a ho qetela, mme Jesu Kriste wa tla re hloka ho sokolwa dibeng tsa rona. Ke ditaba tsa lefela. Mme jwale Paulos le yena o ile a bua ka taba ena ho ba Roma mona kgaolo ya 16 ka temana ya 17 le 18. Mohlomong molemong wa nako ke tla bala 18 fela, e re hobane batho ba jwalo ha ba sebeletse Morena Jesu Kriste, ba mpa ba sebeletsa dimpa tsa bona fela, mme ba kgelosa dipelo tsa ba senang molato ka dipolelo tse kgahlehang le tse tjhatjheisang. Mme taba ena ke ya nnete baratuwa, hobane batho bana ba leleme le monate ha ba ruta dithuto tsena tsa lefela, ke hore ba di ruta ka tsela e kgahlehang. Jwale ho thwe ba mpa ba sebeletsa dimpa tsa bona fela, mme ba kgelosa dipelo tsa ba senang molato ka dipolelo tse kgahlehang. Jwale ha o sheba moapostola Johane episodong ya hae ya pele kgaolo ya bone ka temana 5, o re bona ke ba lefatshe, ke ka baka leo ba bolelang tsa lefatshe, mme lefatshe le ya ba utlwa. Jwale ka re bontshitse hore re hle mmidimidi wa batho o thabela tsona dithuto tsena tse leng hore ha di re thusi ho hlohloga sebe, ha di re thusi ho kela mesebetsi ya rona ditshila, ha di re thusi hore atametsa ho Jesu Kriste. Ke ditaba tsa lefela tsa lefatshe lena tse re thusang fela hore ebe re natefetswe ke bophelo ba ha jwale. O re bona ke ba lefela ke ka lebaka leo ba bolelang tsa lefatshe, mme lefatshe le ya ba utlwa. Re ke maemo a teng ka hare ho dikereke tsa rona ka jeno. Jwale Bibele e ya feta, e tlile lefatsheng, e fetela ka hare ho kereke, le ka hare ho kereke ya feta e tla ka hara boemo ba malapa. Jwale ha re shebe gona boprofeta bo re bo fuwang ba matsatsi a ho qetela mabapi le maemo a tla rena ka hare ho malapa na ke bofeng. Re bala ho Mikia kgaolo ke ya bosupa ka temana ya botshelela, e re hobane mora o nyedisa ntatae, moradi o tsuela mmae matla, ngwetsi e lwantsha matsala a yona, mme ba ntlo ya motho ke bona bao e leng dira ho yena. Jwale Mikia mona le yena o profeta ka boemo ba malapa, hore ka hare ho malapa kgotso e tlo dukeha, malapeng re tlo thola dintwa le qhwebeshano. O re mora o tla ba nyedisa ntatae, moradi a tsuela mmae matla, ngwetsi jwale e lwantsha matsala ya yona, e le hore e tlo ba moferefere le pherekano le qhwebeshano e tshabehang ka go malapa a matsatsi a bofelo a tlo hloka kgotso. Jwale bana ba tlo tsuela le batswadi matla, jwale ka re ile ka bala episodong yana ya bobedi ya moapostola Paulus ya ngolla Timothy ya kgaolong ya boraro, e le hore maemo ana ha a hlepha fela lefatsheng, ha a hlepha fela ka hare ho dikereke, a hlephile le ka hare ho malapa ao re phelang ka hare ho ona. Jwale o tlo ithuta hore le manyalo a tlo tla a senyeha ho latela Baroma kgaolo ke ya pele mona re nka temana 26 le ya 27, e re ka baka leo Modimo o ba neeletse ditakatsong tse dihlong, hobane hara bona basadi ba fetotse mokgwa wa bona wa hlao ho etsa ka o e seng wa hlao. O re ka mokgwa o jwalo le bona banna ba lesitse ho etsa le mosadi ka mokgwa wa teng, mme ba tjhisitswe ke ho lakatsana. Banna ba etsa manyala le banna ba bang, mme ba amohela ka ho bona moputso o loketseng bolahlehi ba bona. Mantswe a matla ka tsela e kgethehileng. Ho thwe jwale le manyalo a tlo dukeha, hobane basadi ba tla ba robala le basadi ba bang, banna ba tla ba robala le banna ba bang. Ha Modimo
yena ho tloha sethathong ana entse hore monna a robale le mosadi mme taba eno e etsahala fela ka hara selekane sa lenyalo modimo o le beile le halalela ho tloha serapeng sa Edene, empa matsatsing a ho qetela ho bonahala diabolosi a tla fetola lenyalo tlhonolofatso eo modimo a e fileng motho, mme basadi ba tla qalella ho robala le basadi ba bang, banna ba tla qalella ho lakatsana, monna ebe o lakatsa monna e mong. Mme jwale ho thwe diketso tsena tsa bo Sodoma di supa hore re matsatsing a ho qetela, di supa hore Jesu Kriste o sa etla haufinyana. Jwale ke ka ho re reng ditaba tsena di etsa hore modimo a phamise molaetsa ona o reng re mo tshabe. Ho thwe lenyolo le ile la re ka lentswe le phamileng, tshaba modimo ke hobane a elellwa hore lefatshe ha le sa mo tseba, lefatshe le lahlehile, dikereke di lahlile nnete ya modimo, malapa a qhalane ka lebaka la diketso tse ditshila tse etsahalang ka hara ditho tsa lelapa. Jwale ha o bala ho Ezamane chapter 58 temana ya pele e re ho eletsa o tlerole, phahamisa lentswe le phepha jwalo ka phala, o bolelle setjhaba sa ka makgopo a sona, o tsebise ntlo ya Jakobo dibe tsa yona. Jwale modimo o phahamisa moprofeta wa hae mona o re a hweletse, a tlerole, a phahamise lentswe le phepha jwalo ka phala, jwale a bolelle setjhaba sa hae makgopo a sona. E le hore modimo o re re lokela ho bona makgopo a rona, re bone dibe tsa rona, mme ha re bona dibe tsena tsa rona re lokela ho sokoloha, re bake, re amohele Jesu Kriste dipelong tsa rona. O etsa sena hobane a lemoha hobane sebe ha hona hore se ka re kenya mahodimo baratuwa, ha fela re ntse re kgenathetse ka dibe tsa rona jwang kapa jwang, qetello ya rona ke timelo, mme modimo ha a lakatse hore re ka timela. Ke ka ho jwale a batlang hore re bone dibe tsa rona, mme re di sokolohele, re bake ho tsona, mme re di hlohlore, re di tlose dibeng tsa dimelong tsa rona. Jwale Ezekiel kgaolo ke ya 33 mona re nka temana ya borobedi le ya borobong e re ha o sa bui ho eletsa molotsana yeo hore a foralle mokgwa wa hae, molotsana yeo o tla timela ka bokgopo ba hae, empa ke tla batla madi a hae letsong la hao. O re ha o mpa o eletsa molotsana hore a foralle mokgwa wa hae, le ha a keke a foralla tsela ya hae, yena o tla timela ka bokgopo ba hae, empa wena e tla ba o pholositse moya wa hae. E le hore moprofeta wa modimo mona Ezekiel o fuwa molaetsa ke modimo hore ha o bona moetsadibe a kgomaretse sebe sa hae, hwelehetsa, elelliswa moetsadibe tsena hore o etsa sebe, mme modimo ha a kgahlwe ke sebe seno seo a se etsang, o hloka a sokolohe. Jwale o re ha o etsa jwalo, empa motho enwa a ikgethela ho foralla tsela ya nnete, a ikgethela ho tsamaya dibeng tsa hae, o re motho ya jwalo o tla timela ka bokgopo ba hae, mme wena ya mo bolelletseng o tla bo pholositse moya wa hae. Empa o re haeba jwale moetsadibe o mmona molotsana a etsa sebe, o sa mo kgalemele, o sa mo elelliso hore hela ngwaneso tlohella sebe seno seo o ntsong o se etsa, o sa mo hlokomedise hore seo a se etsang ha se kgahlise morena modimo, ho thwe motho ena ha a ka shwa, motho ena a shwa a timella dibeng tsa hae, ho thwe madi a motho eno a tla batlwa letsohong la hao. Modimo a re thuse ka tsela e kgethehileng. E le hore lenyolo lena la pele ha le re tshaba modimo le hweletsa le mmeketsa, ke hobane le batla hore hlokomedisa hore ihle modimo o hloka re etse seo e leng thato ya hae. Modimo o hloka hore re tlohele sebe, mme re latele tsela ya nnete. Mme modimo ha re kgalema a pepesa dibe tsa rona, a re kgalema a re re sokolohe dibeng tsa rona, ke hobane a bontsha lerato ho rona, ha se hobane a re nyonya kapa a na le hloyo ho rona. Jwale taba ena e tiswa ke tshenolo kgaolo ke ya boraro mona ka temana ya 19 o re nna ke kgalema ke la ya bohle bao ke ba ratang, o be le tjheseho hle mme o bake. Ke nnete kgalemo ha e tle ha monate haholo, ha e tlela motho ya sa dula nneteng ya modimo. Ke hore ha o ntso kgomaretse sebe jwale o utlwa sebe se pepeswa ho thwe o se tlohela, hobane sebe se thabisa nama, baratuwa, nama e thabela sebe, mme sebe ke ntho e monate e natefelang nama, empa bothata ke hore ke monate wa nakwana o felang. Jwale hangata ha sebe se kgalengwa jwale o ntso o tshwarelletse sebeng seno se kgalengwang, kgalemo eno ha e
ke ha monate empa re ke mo modimo a bontshang lerato la hae o re nna ke kgalema ebile ke la bohle bao ke ba ratang o be le tjheseho hle mme o bake thasello ya modimo ke hore re bake re sokolohe dibeng tsa rona ba ratuwa jwale e re tlisa mokgahlong wa ho qetela ha re kwala thuto ya rona ka jeno hore na hobaneng re lokela ho tshaba modimo ke hobaneng re lokela ho tshaba modimo moekelesi ya kgaolo ke ya 12 temana ke ya 13 le 14 ya arabela taba ena e re bofello ba taba tseo ke jona e re tshaba modimo o boloke ditaelo tsa ona hobane ke yona tshwanelo yohle ya motho hobane modimo o sa tla isa mesebetsi yohle ka hlolo le tse patilweng kaofela le ha ile tse ntle le ha ile tse mpe e le hore mona re fuwa hantle le hore na tlhaloso ya ho tshaba modimo na ke efe ho thwe tshaba modimo o boloke ditaelo tsa ona e le hore ha re boloka melao ya morena modimo ke hona ha re bontsha ho tshaba modimo e le hore ho tshaba modimo ona ha se hore ho thwe jwale ebe ra tla ka sela ra thothomela re a baleya tjhe ho tshaba modimo ke ho etsa seo e leng thato ya hae e leng ho boloka melao ya hae mme lebaka le a fana ho thwe hobane ke yona hantle he tshwanelo ya motho ke hore ke yona tshwanelo yohle ya motho e le hore mosebetsi wa motho lefatsheng mona ke ho phela seo e leng thato ya modimo mme ho phela thato ya morena modimo ke ho boloka ditaelo tsa hae jwale ho thwe hobane modimo o sa tla isa mesebetsi yohle kahlolong le tse patilweng kaofela le tse ntle le ha ile le tse mpe jwale ha o bala o e qetella ho tshenolo chapter 14 mane re kadileng ka yona verse 7 e re tshaba modimo jwale ha e tswela pele go bane nako ya ho ahlwa yona e tlile jwale ga a tseba hore baratuwa sekala seo modimo a se sebedisang kahlolong ke melao ya hae jwale ha o thwe re mo tshabe ke hobane ke gore moprofeta modimo mona e leng Yohane a tseba hobane kahlolong modimo o tlo tla a sheba mesebetsi ya rona a e bapisa le melao ya hae jwale o re tshaba modimo hobane nako ya ho ahlwa ha yona e tlile sekala seo lehodimo le se sebedisang ke melao jwale modimo o tlo tla a sheba a lekola hore na mesebetsi ya rona diketso tsa rona ha re sa phela lefatsheng na e ne le tse ipapiseng le melao ya hae hopola melao ya modimo ya fumaneha ho Exodus mane kgaolo ya 20 ha o sheba temana ya pele ho isa ho 17 le Deuteronomy chapter 5 ha o nka temana ya botshelela mane ho isa ho isa temaneng ya 21 modimo mono o tla ba bua ka hore re se rapele medimo e sele re se khumamele ditshwantsho re se tlaile ka lebitso la hae re hopole boloka sabata re hlomphe batswadi ba rona re se ke ra bolaya re se ke ra feba re se ke ra utswa re se ke ra etseletsa ba rona ka leshano re se ke ra lakatsa dintho tsa ba rona jwale ditaba tseno kaofela re ke melao ya morena modimo ke ditaelo tsa modimo mme modimo o re ha re boloka ditaelo tseno tsa hae ke ha re bontsha tshabo ho yena jwale re lefatshe la rona ka jeno le kgeluile tsela ya morena modimo hobane ha le sa boloka melao ya modimo ke ka ho lengolo lane le ho re le badileng ho sia ho thweng ho a fejwa ho tswela batho matla madi a ntsa tsholla hodima madi a mang ho a utsuwa ho a hlapangwa ke hore diketso tsena kaofela ke tse le hore re a bona hore ke tse bontshang hore batho ba phelang lefatsheng ka jeno ke ba hatikela melao ya morena modimo mme molaetsa ka o fuwa ka jeno ke kgoeletso ke pitso eo modimo a re etsetsang yona ho rona ba ai ba lefatshe hore ha re hlokomeleng hore modimo ha a kgahlwe ke ditsela tsa rona modimo ha a khahliswe ke mesebetsi ya rona modimo ha a khahliswe ke dibetse tseo re ntseng re di etsa ha ntse re hatikela melao ya hae modimo ha a khahliswe ke taba eno mme jwale o re ha re mo tshabeng o re tshaba modimo isang khanya hona hobane nako ya ahlwa yona e se tlile ba ratuwa taba ena re thetha fela ka hore ho tshaba modimo ke ho boloka melao ya hae se ke wa fetwa ke karolo ya bone ha re tlo boela re tswellisa pele dintlha tsena hopola hle ho tshehetsa mananeo ana YouTube ka ho penya konopo ya subscribe e le hona hore o tlo fumane dithuto tsena ka mokgwa wa video marangrang mane YouTube channel ya rona e bitswa fela Tseba Bebele morena wa khotso a hlononofatse a o etse ka o loka hle ba ratuwa morena a re etse ka o loka mme ke tlo kopa hore ke kwale ka mantswe a thapelo modimo wa rona ya le mahodimong ge a le bua hle Jehova ge a elellwa hore lefatshe la rona ntate le se le a aparetswe ke lefifi le letsho la sebe mme ha se lefatshe la rona fela e shita le dikereke tseo re phuthiang ka go tsona maitshwaro a rona re le ba Kriste a hlephile a nyotobetse hampe haholo mme lebitso la hao le a nyefolwa ka lebaka la diketso tsa rona modimo le batho ba sa re letho ka wena ha ba re sheba re le ba Kriste ha ba kgahlwe hobane re phela ka mesebetsi e ditshila morena wa ka mme maemo ana a buetse a kenelletse le ka go malapa a rona hana kgotso
ha hona botsitso ntate ana le matla le manyalo a ga bona hore ntate o profitile hore a tla qhalana hobane jwale banna ba tla robala le banna ba bang, basadi ba tla robala le basadi ba bang. Kgalalelo ya lenyalo, ho loka ha lenyalo, bohlweki ba lenyalo bo thuntheditswe ke diketso tsa rona tse silafetseng. Ke ka hoo morena kajeno o re ntshaba Modimo, mme hore bontshitse hore kajeno ntate ana le matla ho tshaba ke ha re boloka ditaelo tsa hao. Re thuse ntate ana le matla hobane ha se ka matla a rona ka boloka melao ya hao, empa re hloka Jesu Kriste dipelong tsa rona. Re kopa ho amohela Jesu Kriste dipelong tsa rona kajeno ntate wa rona ya mahodimong. Ho tloha kajeno ho ya pele ntate, re kopa o ntjhafatse dipelo tsa rona, mme o re hlwekise ditshileng tsa rona. Re tle go rate go shebeletse ka dipelo tse hlwekileng, mme ha Kriste a se a dutse ka hare ho rona, ke moo re tla tseba ho etsa thato ya hao e leng ho boloka melao ya hao. Re a leboha ntate ana le matla ka thuto ya kajeno, re boloke hape ho fihlella re tla kopana nakong e tlang. Ka Jesu Kriste morena re a rapela, amen. Baratuwa, re lebohile